Og þetta eru ber á kristþyrni. Hún kolluð hollyberry á ensku. Og hér ég búin að vera tína ber. Það var haldið erfitt að tína berinn hefur maður getur stungið sig. Og það ekki gaman að stinga sig því að stungurnar geta valdið vondum ígerðum og bólgum. Þetta mjög eitruð planta. En hérna í pokanum ég komið með svolítið af berjum. Þau minna mig svolítið á epli. Þegar ég búin að tína berina þá held ég áfram að labba stíginn.